Tumungno je borokno nung waisa hamjago a borokno bokhamanya de engaiman a bo kubui hamjakma de khlai nung je borokno kaisa jora hamjagoi phaio phia boy breakup mani ulo bono bukuk hamya kariwei hinmani abo kaham de khlai hage phaiti tini khoroksa takukni kothomano khnai nailayano o takok khoroksa bwrino kubui bokhabai hamjakha phiaba o bwri bono tamo sawi yakar kalangkha tei breakup ni ulo tamo hinkha o takokni kami wngkha boro moidan khwai district bo college porimani wngkha khwai ni DDMC college o takok college kawai 2 years ni ulo college ni pora rok share khlailainani bagui bo kaisa WhatsApp group snamkha history and foundation hine hake joto college ni student rok o group o kwbangmano join wngbaikha hake group o joto no pora rok share khlailaio afruo khoroksa bwrui o group o tongnai o takokno personal number o habai chat khlaikya o bwrui o takokno pora rok da tong hinui sengka hake o takok bo pora rok bono share khlaikya afruni simino borok sini laikya o takok bo o bwrui ni number rok no save khlaikya tei o bwrui bo o takokni number no save khlaikya borok sal brumno text rok khlailaikya abo haike no bokhamani thanglaikya o takok o bwrui no kubui hamjagoi thangka tai o bwrui bo takokno hamjakha afruni simike borok tai bo kokrok salayo haike no jora lai thango aboni ulo o takokni mobile recharge paikha haipano bini hamjakma bwrui o takokno salbrumno call khlaio bini recharge paifro khe o takokbo bini hamjakma bwrui no call khlaio aboni ulo borok video call rok khlailaikha haike no borok hamjaklai tongo phiaba amo haike borok kokrok salaye hamjaklai tongmani no ajomsa o bwrui o takokno saka hampo angno bokhamanya wngwi tongkha ang nung bai relationship tongoi manglakha phia ang nung bai bo tongya tei kebo bai bo tonglak hinai hake o takok kabai saka hampo nungano bokhamanya phano kok sawi tongdi haino torok bokhamani thangnai hinai afruo hobo hor o takok koimang abo haike no horja phungaikha phia asakhe kabai koi sawibo o takokno bokhamanya hinai bini hamjakma bwrui saka hake o takok belai no kha khamka tamni hinke agia sik bokhamanai kok salai tongmani tabuk bahake bokhamanya wnggo hinai sawi tongaiman aboni bagui o takok belai kheno dukho nangjakha aboni ulo o bwrui o takokno call bo khlailia message bo khlailia tai o takokni message rokno bo reply rilia wngkha o takok call khlaikanke call waiting mangno manu phia o takokni call no romna nailia call back bo kwrui WhatsApp rok bo online phaio tai thango phiaba kaisa text kwrui abo hai wngwi thangka haibano o takok kubui hamjakmani bagui bo tongoi manya bo bini hamjakma bwrui no yakarnani musungjagya afro bo bini kwbangma bayap rokno koi saka o bwrui bai bono taisa milirwei manraman eba milirwei redi hinui chai toknani bagui phiaba bini bayap rok bo kebo borokno milirwei manliya paithagong ke o bwrui o takokno jala nangjagoi tai joli jagoi bono khuk hamya rok kariwei kutukha abo haike no o takok bai hakchal wngoi bono yakari kalangoi thangka The Kokborok Disclosure YouTube channel no tuinai ang Paritos Debbarma tabuk norok no sadi bayap song kubui hamjaknai borok jeprofano bini hamjakma borokno bokhamanya de wngaiman kaisa jorao hamjak phaimani borokno bukuk hamya bai kutukmani chadicha abo norok no wansukoi comment khlai sadi phia ang o takokno sanani muchungu je thangnai borok bono thangnani rindi hamjakya borokno jor khlai hamjakrnani tarnaidi tamni hinba jor khlai keboni kubui hamjakmano manwi manya tamokhe thangnai borok thangai paifano nung yapri katal senani sep kahamsi mano hinai wan suginadi hake bayap song norok dini o takokni kothmano khnawi bahai ungjak abo norok no comment khlai sadi tai o video no sajak hangke norok share khlai redi tai je ani channel lo katal phaine rok norok ani channel no bo subscribe khlainadi hake norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।